YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. ГӀемераб цинги кӀудиял чагӀи, чагӀазул рехсон кӀалъазе гьеб макъамалда вугев чиги дун гуро, бугониги цо дарслъун букӀине, киназго цӀализе рес бугонаниги, цо гьитӀинаблъун бугеб дарс, кӀудиясул тӀехьалдаса дарслъун букӀине, цо гьаб цӀияб тӀехьалдасан цо къокъабго жо бицине бокьун буго. Нилъеда жаниб, нилъер исламалъеги бищун кӀудияб зарал гьабулеблъун бугеб жо буго жакъа къоялда жаниб хӀусуд чагӀи. Исламалъул тушбабазул, исламалъул чагӀадеги буго хӀусуд, цо-цо цинги гьаваялъ, шайтӀаналъ квегъулел диналъул вацазда гьоркьоб цоцалъги букӀуна гъоб хӀусуд. Кинабго рахъалъ кӀудияб зарал исламалъе кидагоги гьабураб, жакъаги гьабулеблъун бугеб жо буго гьеб хӀусуд. Гьеб хӀусуд чиясул мисалал батӀи-батӀиял дандчӀвана тӀахьазда. Цинги кӀудиясгӀан тӀаса, кӀудиясгӀан берцинго гъол мисалал тӀаса рищизе нилъеда лъалищха? Гьаниб цинги цо цӀакъа мисал буго бачун, хӀусуд чиясда хитӀаб гьабун абулеб буго, хӀусуд чияс жиндир мисал, кинаб мисалда жо вугели жинда лъалеанила, гьесул сурат, гьесул мисал бугила, я хӀусуд чи. ГамачӀ жиндир тушманасул бадиб ишанги ккун, гъосул бер бахъизе речӀчӀун гъоб гамачӀ, речӀчӀизеги речӀчӀун гъоб гамачӀ тӀадги буссун, жиндирго кваранаб бер бахъулеб мисал бугила. Гъосде гьабураб хӀусудалъ гъосде речӀчӀулеб гамачӀалъул мисал бугила гъоб тӀад буссунги бачӀун, рикошетамин абула гъоб, гъодинан тӀад бахъун кваранаб бер унила гъосул. КӀиабизеги цинги гъодинан речӀчӀун, кӀиабизеги босулила гъос ишан, гъобго гъодинанго гамачӀ дагьабги гъоб гъоркь букӀаралдасаги цӀакъ тӀад буссун бачӀун, квагӀаб бералдаги щун, квагӀаб берги бахъулила. Лъабабилебги босулила гъос ишан гъодинго речӀчӀизе, тӀадги буссун бачӀун, гьесул ботӀрода щолила, гьесул тушманги вукӀунила, кинаб бугонаниги хӀалалда сах-саламатго хутӀун вукӀунила, гъос гьабурабщинаб хӀусудалъул асарги гъолъул заралги хӀусуд гьабулев чиясде тӀадги буссунила. Релъанхъила гӀадамалги рукӀунила гьесда сверухъ ругел, гьаб бугила шайтӀаналъ хӀусуд чи махсараде кколеб куцги, гьесул хӀалги. Цинги цоги бакълъухъа кӀудиясдасан рагӀун букӀана хӀусуд чиясул хӀакъалъулъ абулеб, чи кинаб бугонаниги унти тӀаде бачӀарав чиясда гӀадамал гурхӀулаха. ГӀадамал гурхӀун гъов чиясе квер бакъизе, гъов чияхъ хвасар гьавизе хӀалтӀула. Чи гурхӀулареб унти щибил абунани, хӀусуд бугила. Чи гурхӀулареб унти хӀусуд бугила, квешаб унти гьечӀищ гъолъ цинги гъов чиясул иманги, жанисеб цинги батӀинги хвезаби гуреб, жеги тӀаде жоялъе гъоси черхалъеги букӀунеб гъолъул зарал. Кутакаб зарал букӀунеб буго черхалъеги. Жеги нужеда цоги чанги рагӀунги батила, цо ХӀасан афандиясги бачун буго гъо мисал, нилъер кӀудиясги бачун буго, цо чи вукӀун вугила ханасухъе вачӀун, ханас кутакалда, хан гӀенеккулев, вагӀза гьабулев чи вукӀун вугила. Гьебги буго асул кӀудиясул тӀахьалда гьеб мисалги бачун. Гъос абулев вукӀун вугила, жиб-жиб къоялъ дуцайила дуе лъикӀлъи гьабурасе лъикӀлъи гьабулев вукӀайила мун, зарал гьабурасе гьесул заралалъ жинцаго гӀей гьабилила. Квешлъи гьабурасе данде къеркьечӀого квешлъи гьабизе вортахъизе ккеларила, гъоси жиндиего гъосул квешлъиялъ зарал гьабилин абун, гьагъа вагӀза гьабулев вукӀун вугила гьав щибаб къоялъ вачӀун гьав ханасухъе. Гьанже гъодин аскӀов гӀунтӀарав гъосдехун хӀусуд ккарав цогияв вукӀун вугила. Гьанже гьес гьав чиясехун гьагъасе бугеб гъов ханас гъов къабул гьавиги, гъов кӀодо гьавиги хӀехьезе кӀоларого цӀакъ захӀмалъун хӀусудалда вукӀун вуго гьев. Гьас мацӀ гьабун буго ханасде, абун буго гьас цо къоялъ, гьадав дуца дуе вагӀза гьабизе вачӀунев гьадав гӀалимчи, къватӀа-тӀа хабарал рицунев вукӀунел, ханасул кӀалдиса квешан рокьукъа махӀ букӀунеб бугин абун. Гьанже бачӀинасаго боржичӀого, гьанже ас абун бугоха, гьедина жо бицунин абун, дир жиндир махӀги букӀунарелъул, кинда эс бицунайин абун абунила гьас. Мун боржулев ватичӀунани цо аскӀов вачӀайин ахӀейин гьесда, гьес цинги дур махӀ чӀвачӀого букӀине бекӀалда цебе, мегӀералда цебе хъат кквезе бугин абун. Гьанже гъоб тӀадвуссун, жиндирго гӀадаталда ханасе гъоб вагӀзаги гьабун рокъов инев чи гьав хӀусуд чияс ахӀула кваназе. Кваназе кванан, лъикӀ кваналеб мехалъ цебе ражиги гъоркь лъураб квинги кьун, ражиго махӀ асдасан бахъине куцалъ лъикӀ гьав ражиялъ кваназавула. Хадув нахъисеб къоялъги дагьабги квеш бахъуналъул, ражи гӀемер ккараб мах гъоб махӀ, гьанже гъов ханасухъе гъобго вагӀза гьабизе гьав цӀаларав чи инарищ? Араб мехалъ, вагӀза гьабулаго ханас гьарула гьасда аскӀовегӀан къайин, тӀадегӀан къайилан. ТӀадегӀан къараб мехалъ гьас жиндирго кӀалалда тӀад хат чӀвала, жиндир кӀалдиса бачӀунеб ражидул махӀ досда чӀвачӀого букӀине. Гьеб мехалъ ханасда ккола гьас абураб жо битӀукълъанил, хӀакъикъаталда букӀунги бугин гьас бицанихъе гьаб, цинги гьас хъвала кагъат гъосухъе кьезе, жиндир гӀамиласухъе, жиндир хӀукмаби къотӀулев чиясухъе, гьаб кагъатги босун, жаниги ваккуге, гьаб кагъат щвезабизе гьарула, тӀадкъала гъов ханас гьав вагӀза гьабулев гӀалимчиясда. Гъобаги хъван букӀуна гьаб кагъат босун вачӀарав чи, хъвезеги хъун, жаниса ургьимесги бахъун, накдал гьебги цӀезабун, жиндихъе тӀадбуссун битӀе гьев чиясул къаркъалайин абун хъвараб буюрухъ букӀуна гьеб кагътида. Гьанже нухасан гъов кагъатги босун, гъов гӀалимчиясда щаклъиго гьечӀелъул жиндие гьабулеб бугеб жоялъул, гъолъул хӀакъалъулъ лъалеб жого гьечӀо гьасда, нухасан данде ккола гъов хӀусудчи. Тархъизавун чӀезавула, мун кив ине вугев, валлагь, ханас гьадинаб жо тӀадкъанаха дида, гьаб асул тӀадкъай тӀубазе ине вуго дунин абула гьас. Гьанже гъов ханасул кагъат щвезабурав чилъун вукӀине жиндиегоги бокьун, гъоб бакӀалда цӀакъ гьарула гьас, гьаб кагъат дица щвезабила, дуй щай гьеб квалквалги гьеб хӀалтӀиги, дица тӀубала гьеб дихъе кьейилан гьарун, хӀалица кодоса бахъун гъоб кагъатгун уна гьав хӀусудчи, дов хӀукмаби къотӀулев чиясухъе. Гъоб гӀадатги букӀун буго гъодинан бачӀараб кагъаталъе тари букӀунгутӀи. Ханасухъан бачӀараб буюрухъалъе таранани, гъозиги букӀинарищ тамихӀ? Цинги уна гьав, гъоб кагъатги босун, досие гьабизе букӀараб жо гьале гьав хӀусудчиясе гьабула дов, досул хӀукмаби къотӀулев чияс. Цинги нахъисеб къоялъги жиндирго гӀадаталда гьав гӀалимчи ваккун вачӀуна дов ханасухъе, гъобго къагӀидалъ вагӀза гьабизе. Цинги цӀехола гьас: «Вагь, гьаб щиб ккараб, дуца мун гаргадил, дуца бицунеб рагӀулила дир кӀалдиса квеша махӀ букӀунин», – абун. Жиндир кӀалдиса араб каламги гурила гьебин абула гьас, киданиги гьединаб жоги дица бицинчӀо. Цинги мун щайха дида аскӀов къараб мехалъ дуца кӀал щай, мегӀер щай, гьумер щай бахчараб? Гьас абула, жив гьав пуланав чияс, цинги гьеб дуда бицарав чияс гьадинан ражиги кваназабун вукӀана дун, гьелъ гьеб махӀ дуда чӀвачӀого букӀине къан вукӀана дун нахъе. Гьеб мехалъ гьас абула цинги, гьа, гьанже хӀакълъанил гъоб дуца дие гьабулеб букӀараб вагӀза, цинги квешлъиялъ жиндицаго гӀей гьабила квешлъи гьабурасе. Цинги кӀудияб гӀакълу щвезе лъикӀаб вагӀзаги буго гьаб, Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги, кӀвараб пайда тӀахьаздасанги босизе. Цинги нилъее гьадинан нилъерго мацӀалда, бакълъухъа кӀудияс абулаан, нилъер магӀарулазе бугила кӀудияб давла, щибниги гӀараб лъачӀунаниги, гӀараб цӀаличӀунаниги, цинги магӀарул мацӀалда, нилъерго мацӀалда бахъичӀеб гӀилмуго гьечӀила абулаан гъос. БахъичӀеб гӀилмуго гьечӀила. ХӀакъикъаталда цинги жакъа тӀаде кӀудиясги рахъулел руго нилъер тафсир букӀа, цинги Къуръаналъул аятазул магӀнаби рукӀа, цинги нилъер метер къиямасеб къоялъ Аллагьасда цебе бачине щибниги хӀужжа гьечӀо, гӀилму малъизе заман гьечӀин абизе, гӀараб лъалеб букӀинчӀин абизе нилъер щибниги хӀужжа букӀине гьечӀо. Гьединлъидал, диналъул вацал ва яцал, нужеца кӀвараб пайда гьал тӀахьаздаса босеха. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.